Nadu Kasibo Menteri Rang Bakami Khalaya Bat Assam Klasai Yaga Memorandum of Understanding MOU alor Kampen Betput Apdeng Kami Khalaya Bat Assam Kipat Ba National Maikuli Klai Mi Pat Ba Berpercaya Kate ke MOU Daka Bapin Pa Bahak Kate ke MOU Lala Bagi Dan Shibun Kijaka Kami Khalaya Bat Kibadana Po Kasang Maikuli Klai Syapan Hab Jubono Syakajala Assam Kapal pintar kipat ba halor kate ke MOU kade halor kacing kenobo kanrat ke sangma barupa preston tensong kila syum menjur bansai kate ke MOU klam dakin jok tie ne pentep satya ya kino ngilam snong lane no ngilam rat ki betip shisha ya upur usam upetikna hre kumbalong mentah hre ki jaka puta kila syu ailot chagajala Assam Hagapaning kong halor kate ke jing persal apen pautang di kipat ba jong kate ke snong lam bagi katu kaningot kino ngilam sembhalang hre kamtam hadiah lahir sekiwe-kiwe kata nado kino ngilam seng kinong mikmat na kiseng san hima sima Conrad Chawada Revoke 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 Stop MOU Berdali le ngimla berpediang ya kane ka jingle jong ka sarkar Meghalaya ka jungi bakisanya ka MOU lem da sim ya ka rai jong ki padba nong song sunong hamtam ki basa hakine ki border area lem da kan jok tin wat yakis im ki hima ki nong punya sunong ki padba nong song sunong kumno ka sarkar kala bansim ya ka rai ha ka kti kumba mga mapi baru ngitip bangi ngihap apo ka jingsan syar jong ka district council ngihap apo ka six schedule ka sarkar Meghalaya kam donbor halor ka kendau ka siam henrai ka district council ka donbor kisim ki hima ki nong san syar sunong ki donbor ngihap balmi mana chinga bena kana kat manja ka dau ka dei galong ba ka sarkar kam syam laburom ya ka hak belum try mantrai jong yung pagba jong kabriu han yung trap ha ka ba yadai bat kane ka jing punbai yaw pun usam government chingni me dakara chongbot ko chungni je kon right ko takija maina wa dakida ya kampo ka chungni government je kon Meghalaya government na kalyang ka jongi ka sang ka chenam ka ba ka wai ni kiseng balang kapala suit na shore ladu bala perkhaya ka banyada ya ka khndeu ka shap banyada ya ka riti ka dustur iwana national maikuli banana sim ya phike paiba ba ka jaka ka jongi dalelero ka nomre banle sa Assam तो हम लोग FKS में 100 साल और 7 साल बाकी है तो ये FKS में it's appear in the Constitution of India, but we are the traditional head. We are the unconstitutional. Since the FKS is appear in the Constitution, this Arvind Sudhkai will give you a details, and he is a lawyer. And हम लोग में ये गवर्नमेंट में ये जो कमिटी बनाया ना, ये बोथ असम और मेघालय ये लोग में प्रोसीजर नहीं जाता है क्योंकि ये आप लोग का जगह में रहता है ये मेघालय का नहीं है असम का नहीं ये द कस्टोडियन ऑफ दिस प्लेस is belong to the same of Imam Lim and the same of Imam Marwek I think